Hello guys, I am Alato Naga and once again welcome back to my channel. Aji kali moi khan bhabia tu Assam police khan tu khali Nagaland border de gushi kena ase bhabia ase. Hoile bi inka nohoi. Ja kali tai khan tu Mizoram border de bi gushi kena ase, tate problem di kena ase. Nagaland border de bi gushi kena ase, problem di kena ase. Moi khan olop etu detail pra discuss kuribo along with other news. Hoile bi sathi khan, apni khan etia tak bi subscribe na kuri kena sai ase koile, once again morom pra subscribe kuri dibi, aro bell icon bi tang tang dabai di kena moi ke support kuribi koi kena apni ke request kuri ase. Aro subscribe kuri kena sa manu khan, thank you very much, God bless you. Acha, enika ase, ja kali date 29 te around 4 AM nishina te, 4 AM tu khan tu manu pura huma ase. Tate Assam police khan around 100 of them Nagaland border te, mane tate Mokokchung district phale Victor village phale gushishe koishe. Mane Victor village laga samti. To tate achanak pra manu iman bishi ahishe police khan, aro video te dekha tu tai khan tu bunker ke bi set up kuri kena ase, aro tate temporary camp bi set up kuribole shuru kuri kena ase. To inika hua time te tate Nagaland IRB iman brave manu khan tate ponchishe. To inika hua time te Nagaland IRB A section laga commander pra tate police ke hudishe, Assam police ke, kile inika illegally yate gushi ase koishe. To tate police pra jawab dishe ki itu tu dispute area ase, itu karne itu Victor laga villagers khan pra kiba kibi illegal setup kuri ase na ki, itu sabole ahishe koishe, verify kuribo karne ahishe koishe. Hoile bi tate eku illegal setup nai. Itu karne tate A section laga commander pra once again koishe, ini inika ase, bhal ase, itu karne jabo na ki koishile tai pra refuse kurishe, najabo koishe. Aro ultai koishe ki tate Mokokchung laga DC ahibo lage, aro tate high authorities khan ahi kena itu problem tu set up kuribo lage, itu cheti jabo koishe. To inika hua time te tate villagers khan, volunteers khan ahishe, aro tai khan ini tate problem na kore, hoile bi ahi kena inika bohi thakishe. To luckily koa nishina koi problem na ulai. Aro biswas ase ki both side laga DC ahi kena itu mamla tu set up kuribole ase. To koa nishina tai khan tu khali Nagaland border ahi kena inika problem na de. Hoile bi ja kali aro bi tate Mizoram laga border te bi ahishe, aro ultai Mizoram border phale tu DC aro SP ahishe koishe. To tate Mizoram laga SP pra koi ase, itu tu Mizoram laga mati ase koishe. Kile mane tate tai khan tu plantation bi ekdam bhal pra kuri kuri kena aha ase, aro koa ase, tai khan pra gusha laga tu itu pra aro bi dur 5 kilometer jaise koile Mizoram laga bosti bi ekta ase koishe. Aro tate prai tate Mizoram aro Assam border ase koishe. Itu karne itu tu 100% Mizoram laga mati ase koishe. Hoile bi tate Assam police khan pra koi ase ki itu tu 10 kilometers Assam laga mati bitor te ase koi ase. Itu tu ekdam ulta pulta ase. Aro tate Mizoram laga SP pra koi ase ki itu dispute area tu aji first time nai koi ase. Poila pra 1995 pra inka problem ulai kena aha ase koishe. Itu karne Nagaland government khan moi ekdum request kuri ase de. Inika tate Mizoram te tu 1995 pra inika problem ulai kena aha ase. Aro Nagaland te tu kiman kinika ase najane. Hoile bi morom pra itu mati laga problem tu next generation tak ponchibole nadibi na. Morom pra. Kile mane etia bi government ase, next generation te bi government ase, eke ase. Itu karne morom pra aji kali pra problem tu solve kuri dibi. Aro public khan morom pra awaz uthabi, morom pra awaz uthabi. Inka kuri kena itu dispute area tu morom pra problem solve kuribole dibi. Aro itu tu kitia bi next generation tak ponchibole nadibi koi kena itu age apni khan ke janai dia ase. Aro Naga manu khan itu morom pra hunibi, itu tu ekdum important ase. Inika ase, central government khan pra once again Nagaland te Armed Force Special Power Act tu extend kuri dishe, itu year December tak. Itu Armed Force Special Power extend kura tu ki ekdum concern ase koile inika ase. Itu special power thakishe koile Indian Army khan tu Nagaland te without warrant apni khan ke arrest kuribo paribo, gari, ghor, itu khan pura checking kuribo paribo. Tai khan pra suspect ase koile. Kile mane itu tu special power tai khan ke di kena ase. Juti tai khan pra apni ke olop bi suspect ase koile, tai khan tu full right ase ki apni ke question kuribo paribo, apni ke dhuribo paribo, apni la ghor te khushi khushi ghuri kena ini checking kuribo paribo. Ini tai khan pra apni ke suspect ase koile, itu karne itu khan bi olop hushar kuribi. It doesn't mean that tai khan tu full authority ase yate, inka bi nohoi. Hoile bi eni suspect ase koile enika without warrant apni khan ke arrest kuribo paribo, moi khan ke wa aro ghor bi search kuribo paribo, gari bi search kuribo paribo, ki ki kuribo paribo bole ase. Kile mane etu tu special power direct central government pra dia laga ase. Na, koa nishina tai khan tu full right, full authority ase, etu bi nohoi de. Hoile bi koa nishina suspect thaka manu khan ke tu enika tai khan karne full power ase koi kena, etu bi apni khan ke ekbar remind kuri dia ase, aro etu tu December tak extend kuri dise koi kena apni khan ke janai dia ase. Aro moi khan pura jane ase, kali date 1 pra unlock 1 tu shuru kuri ase, etu lockdown unlock kura tu. Hoile bi tate rules and regulation bishi kiba ase, aro aji date 30 pra government khan pra rules olop ani dia ase, aro etu tu khushi khobor bi ase, enika ase. Pura dukan tu khulibo paribo koa ase. Hoile bi tate rules ase, etu karne morom pra hunibi de, enika ase. Mangso laga dukan, nohole meat laga dukan, nohole local grocery stores khan tu pura din karne khulibo paribo koa ase. Hoile bi dusra, example, kapra sapra aro dusra khan tu alternative kuri kena khulibo koa ase. Aro etu tu nijor laga district task force khan pra apni khan ke samjhai dibo, lead kuribo. Etu karne tai khan la news rukhibi aro apni khan tu automatically jani jabole ase. Etu karne etu khan bi mon te bhal pra rakhibi aro ki government pra koa ase etu khan follow kuribi. Kile mane dukan pura khulibo para ase, it doesn't mean that apni khan pura khulibole ase nohoi na. Kile mane tate khetigiri ase, etu khan bi mon te rakhibi aro galti nakuribi koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching this video and thanks for your support.